Dyla ni'r pafiliwn. A'r gystadleuaeth nesaf ydy'r grŵp Llefaru, blwyddyn 79. Mynd, mynd, mynd fel fflam ha ydy'r darn gosod gan Robin, Llwyd a Owain. Ac Ysgol Uwchradd, Dyffryn Conwy, gychwyn. Rhowch fet, mi byddwn eto'n hwy glas ar siopau tango. Mynd, mynd, mynd fel fflam ho ha, na dolig munud ola. Draw yn slwch y dren sletion. Rhyw Stephen, Jason a Joe. Yn y dor sy'n mynd a dod yn poer i'n hegfeidd carol. Gan lithro heibio i ddau yn ffeirio i cyffuriau. Newidio. Esron y diw. Hathref godd i ethyrw. Fewn i siop werthu popeth. Di fai, te gannau di fe. Pethau yn dyddiau di ddim. Un siop llawn gop o bob dim. Dim iaith, mam. Dim cyfamod. Na rhywun mynedd. A mod. Roedd y siwffoedd yn bloedio i hau'r tawl o llawn i'r to. Batchnys, barbys a borfon. A stwff gwneich i'n ugain stôn. Tanciau gynnau yn gannoedd. Un i'r ac o gwmter oedd. A fideo o rambo i griw. A'i galedu mor glodwyw. Dyma un i'w ddymuno. Trist. Trist. Hon i'n neud y tro. A sota chlon fy sachau posig. Rhyw ddolig i ddau yn hwn. Wel, trempin i ni gan y mwnt. Dwi'n chwarae mi gael y gad. Mynd a'i adar! Yr uthaf rhyffau farwel! Bye, Joseph, be a Jesus. Y ffwl, a fo ma herfys, y gynt nhw'n gwynt, a fo'r gaf. Samwrau o Samaria. Hysbysebion a flonydd yn dweud fod hi'n ganol dydd. Hysgyrechian am darian hi. Yn anuddig, yn weiddi, yn hawlio gwylo gwaled. Hyn a llai yw'n hyd a'n lled. Hasle, di synwyr.